nyei mbuox heuc gorngv Sin. Yietc hnoi yie maaih naaiv longx-longx nyei daaih mbuox, mbuox die maa ndoh dorh fu'jueiv faix nyei wuov. Ndaangc jiex naaiv, nyei dorh mbuo mingh hiuv duqv yietc norm laangz nor, liuz mingh hiuv duqv yietc dauh gorx nor, dauh gorx naaic hnyouv longx haic, tengx mangc mienh. Liuz dauh gorx naaic ninh mbuox heuc Gorx-Cengx. Dongh mv dauh naaiv Gorx-Cengx benx อสม. yiem mv ndau laangz naaiv. Gorngv taux Gorx-Cengx zoux naaiv laeh naaic buatc hmien mv nangc njang niaa. Mv ndau gorx nyei laangz fu'jueiv nor maah, benx nyungc baengc camv haic. โรควัณโรค naaiv naaic, hnoi-hnoi hnoi maaih mienh benx nyei, benx faaux camv gorx, aengx haih jiex mienh ziepv. Nduov hopv an zuqc jaax, ciuv an zuqc jaax hnangv yaac haih benx aqv. O, zoux gun nqorngv mun daic. Noic noic noic, meih aah, hopv jienv gu'nguaaz bienh jienv ga'naaiv mingh haaix laeh? Yie zuqc dorh nyei gu'nguaaz cuotv norm laangz. Yie haiz gorngv norm laangz fu'jueiv zuqc mienv zoux mv benx. A'hmuangx wuov haav laangz fu'jueiv guv daic yietc dauh. Yie ga'nziex nyei gu'nguaaz benx hnangv naaiv. Yie yiem mv duqv aqv. Mienv henv haic. Mv zuqc hnyouv huaang lorqc meih aah. Naaic mv zeiz jiex daic bieqc lorqc. Naaic fu'jueiv benx naaic nyungc baengc naaic heuc วัณโรค aqv. Haiz gorngv mv longx daaih lauh mv zeiz? วัณโรค naaic benx hnangv naaiv. วัณโรค naaic fai butv baengh kuonx baengc naaic haih jiex mienh siemv hoc, hopv fai ciuv an zuqc jaax hnangv haih jiex mienh aqv. Gorngv haaix dauh benx camv wuov naaic, mv oix nyanc hnaangx liuz hopv lauh nyei, hopv benx yietc hlaax nyieqc yietc hlaax nyieqc nyei, hopv haiz cuotv njaamv fai ndau jaang omx hlo nyei fai ga'sie hlo, dauh baav naaic benx kouv nyei, dorh mingh zorc mv hingh, zoux bun daic. Hnangv gorngv mv oix bun gu'nguaaz benx วัณโรค naaic, zuqc hnangv nor zoux? Meih aah, meih mv zeiz zuqc dorh gu'nguaaz baav vaccine nor maah? Aav, vaccine naaic hnangv naaiv laeh? Yie nor maah, heuc vaccine. Yie naaic zoux bun fu'jueiv mv haih butv baengc, zoux bun fu'jueiv henv. Liuz vaccine ป้องกันวัณโรค naaic, die maa dorh fu'jueiv kuv cuotv daaih mingh baav vaccine duqv. Gorngv mv dorh fu'jueiv mingh baav naaic, zoux bun fu'jueiv haih benx วัณโรค, liuz zoux bun butv ganh nyungc baengc, zoux fu'jueiv haih daic nyei oc. Gorngv dorh fu'jueiv mingh baav vaccine ป้องกันวัณโรค naaic, gorngv zuqc hnangv nor zoux naaic, heuc mingh naaic nduov อสม. hnangv nduov Gorx-Cengx nor, fai nduov ndau อนามัย fai โรงพยาบาล ndau nitv nitv biauv mv baac duqv nyei oc. Yie gu'nguaaz benx hnangv naaiv, zoux hnangv naaiv maaih pongx siqv siqv faaux daaih. Mv zuqc nzauh heix lorqc, meih aah, mingh baav vaccine nzuonx daaih naaic, fu'jueiv butv deix pongx nyei nor, siqv siqv nor, aengx maaih mv dien longc. Naaic mv zuqc nzauh heix lorqc. Dangh ninh ganh longx mi'aqv. Benx hnangv nor deix, meih aah, mv zuqc dorh gu'nguaaz biaux mingh haaix lorqc. Mi'aqv, dangh mbuo i dauh mingh heuc mv ndau laangz mienh ndau yungz gu'nguaaz daaih wuov, mingh baav vaccine ndau อนามัย mi'aqv. Buatc nyei, baav vaccine ป้องกันวัณโรค naaic, fu'jueiv kuv cuotv daaih hnangv dorh mingh baav duqv. Liuz bun fu'jueiv henv, bun fu'jueiv mv haih benx nyungc baengc.